Aduh, sepertinya ada yang belum kena cat ini. Iya, ini kayak habis di penjara, di kantor polisi, Pak De. Iya, Mas. Tapi cantik, Pak De. Kelihatannya manis. Betul, Mas. Aku mencinta, kau tinggal pergi. Ning nang ning nang, biar Cinta tak terbalas, aku tak sakit hati. Begitu kan sambungannya, Pak De? Iya, Mas. Kamu sudah hafal begitu, Mas. Cek lah, cuman lagu cuplit aja juga. Itu lagu aku mau lisensikan begitu, Mas. Buset, lagu segitu pakai mau didensiin. Itu emang udah hak cipta aku begitu, Mas. Tapi udah dimusikin itu. Nggak tahu tuh, Mas. Di rock and roll begitu, Mas. Sampai sekarang aku belum ketemu lagi begitu, Mas. Iya. Oh, mungkin dia lagi sibuk show, Pak De. Oh, begitu ya? Iya. Katanya kemarin tuh dari Bandung, terus ke Jakarta. Iya. Belum lama tuh ke Jogja, ke kampungan dia, Pak De. Hebat ya. Ketemu komunitas teman-temannya dah gitu. Oh, iya. Itu Pak De dia Hebat ya. hebat. Apalagi sekarang dia udah ketemu temen duet. Oh, laki, Mas. Lah cewek, cakep lah. Oh, begitu ya. Lah iya. Kemungkinan sekarang dia lagi rekaman nih. Dia punya lagu baru. Oh, iya. Katanya sih lagu koplo. Yang lagunya jingkrak-jingkrakan itu. Oh, iya. Tuh pada ini. Metal, metal. Muka saya. Metal, not metal, metal, not metal. Rock and roll, gimming, superstar. Udah begitu pada kayak orang stres. Bagaimana penonton sebelah kanan? Lanjut. Gimana penonton sebelah kiri? Lanjut. Woi depan, hampir. Semprot, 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 semprot. Begitu pada. Ketahuan di bulakan ya. Kanan kiri pun pisang. Dia bilang katanya itu lagi latihan, Pade. Oh, begitu. Takutnya dia nanti ada pentas besar-besaran. Hebat itu dia dikimin ya. Hebat Pade dia bahannya. Mas, mas silakan Mas makan lontong Mas. Aduh, Pade, saya udah habis 5, Pade. Udah tenang aja, Pade. Iya. Kamu mau ngopi Mas? Udah cukup, Pade. Saya ini air mineral aja kali ya. Jangan Mas. Itu kan thinner Mas, bekas campuran cat begitu. Mas. Thinner? Iya. Waduh. Kamu kayak orang sakti aja begitu Mas. Iya, Pade. Itu di dapur siapa, Pade? Oh, itu ponakan aku Mas dari Jawa. Oh, ponakan. Nah, ini yang kecil anak ketumina begitu Mas. Buset. Si Boim merana amat. Si Tumina udah punya anak. Iya Mas, ini dia anaknya begitu. Nah, iya, udah gede ya. Iya Mas. Itu emaknya ada. Oh, emaknya tidak ada Mas, emaknya di Jawa begitu Mas. Iya. Dia mah walaupun emaknya tidak ada juga dia anteng begitu Mas, ditinggal sama siapa juga. Iya mau begitu Mas. Kalau si Boim tahu itu, kuat celeng dia. Memang kenapa Mas? Ya ingat masa lalu. Oh iya. Itu sekarang bapak komandan kita bagaimana Mas kabarnya Mas? Biasa dia mah, lagi di kelurahan. Oh. Hari ini nggak saya belum ketemu sama dia. Oh iya. Iya sudah lama saya nggak ketemu Mas. Iya. Dek, sini bentar Dek. Sini, Dede sini. Mau Sini. dikenalin sama Bang Nih. Motor Dek. Apa kasih uang sini? Cepet atuh. Sini, duduk sini. Sini bapak sini. Sini. Mana ya? Tuh, ya. Yang di atas yang kecil lagi. Sini. Dede sini. Sini. Nih buat jajan. Oh. Sini buat jajan ya. Mamanya lagi ngapain? Mamanya lagi ngapain? Mama, Iya, mamanya masak. lagi masak. Oh, iya. Bunda. Bunda lagi ngajar sekolah. Pintar sekali. Ayah kerja. Oh, ayahnya kerja. Oh, iya. Ya udah, masuk aja Dede ya. Yo. Terima kasih begitu. Tuh begitu Mas. Dia pintar sekali gitu Mas. Iya, pinter ya, masih Iya. kecil juga ya. Bener bisa celeng ini si Boim. Nah, anaknya si Tumina udah segede gitu. Iya Mas. Oh iya, Mas. Aku jadi semangat begitu, Mas. Mendengar kabar si rock and roll begitu, Mas. Iya. Jangan-jangan lagu aku sudah dimodif begitu, Mas. Emang lagu apa sih? Itu lagu aku yang keren itu, Mas. Yang mana? Yang begini, Mas. Di sini dan di sana. Semua. Mendingan nggak kalau kata saya mah Sama, tal kecrek sama kendang aja, Pak deh. Keliling kampung. Kan dapat duit, ketahuan. Sembarangan saja kamu, Mas. Itu kan mau dilisensikan begitu, Mas. Lisensi, lisensi mulu. Oh iya, Pak deh. Oh, Saya mau pamitan dulu. oh begitu. Mau ngok buku kono. Iya. Asal kantor. Iya. Dopitan ini. Urutannya Yahut juga. Badan saya diurut sampai letak sini, letak sini. Kamu bisa saja, Mas. Enggak. Emang enak urutannya, Pak deh. Oh, bisa aja kamu, Mas. Tapi sedikit-sedikit aku mengerti, Mas. Tentang ilmu pengurutan begitu, Mas. Kalau kata saya mau taruhin plang aja sini. Tulisin refleksi, pengurutan, pemijat, patah tulang. Enggak, Mas. Aku kagak sempet, Mas, kalau pegang-pegang urut-urut begitu, Mas. Aku kan mengurus burung begitu, Mas. Oh, iya, Banyak bunga-bunga yang mau dikerjakan begitu, Mas. Iya, jadi agak kepegang begitu, Mas. Iya. Yaudah, saya pamit dulu ya. Iya, Mas, iya, Mas. Padahal nggak mau ke Gobog. Oh, nanti saya kalau sempat ke sana begitu, Mas. Oh, gitu ya. Iya. Kalau kata saya mau taruhin remote ini, Pak deh. Kamu ini bisa saja, Mas. Kalau aku mau, Mas, dari pintu sana aku kira sudah terkunci begitu, Mas. Bisa. Iya, Mas. Bercanda begitu, Mas. Oh iya. Iya, Mas. Eh, Pak deh. Apa, Mas? Saya minta lontong satu, Pak deh. Oh, boleh, Mas. Ambil aja semua, Mas. Tadi kan saya makan 5. Iya, Mas. Tambahin 1 jadi genap nih. Oh, Ya. iya, Mas. Ya, makasih, Pak deh ya. Iya, Mas. Sama-sama, Mas. Pak deh. Apa, Mas? Minta 2 lagi, Pak deh. Oh, saya Dua bilang buah bawa. bangkong sama si timbul. Saya bilang bawa semua, Mas. Jadi 8 ya. Oh, gitu, iya, Ya, Mas. makasih, Pak deh. Iya, Mas, sama-sama, Mas. Baik, prajurit, bagaimana? Apakah alat-alat seperti panah, tombak, kamu sudah siapkan? Oh, sudah. Bagus, bagus, bagus. Aduh, ini mohon maaf ya, Kong. Sebentar, Kong, sebentar, Kong. Ini perlu diservis, Kong. Ya udah, terusin. Ya. Komandan, komandan, saya mohon izin ya. Ada apa? Prajurit sebelah kiri. Saya belum sarapan, komandan. Aduh, bagaimana sih kamu? Mau perang harusnya sarapan dulu. Aduh, kalau begini bagaimana? Mau bikin pusing kamu ya. Nanti kamu lemes. Ya sudah, kalau kamu mau sarapan, pergi saja sana ke warteg ya. Tulis nama komandan. Maaf, maaf, maaf. Ya ini mah agak rame. Nggak rame kumaha, Kong? Ada yang belum nyarap lagi, ada yang belum makan. Habis kumaha deui, Kong? Mungkin ada yang berantem gitu perang, rame. Oh, gitu nya. Iya. Ganti aja dah. Ganti cerita apa, Kong? Tahu nggak lu itu Dayang Sumbi sama Sang Kuryang? Oh, tahu saya, Kong. Iya, kamu mainin dah. Itu kan cerita Bandung, Kong. Saya kan Bandung keluaran 74, tahu, Kong, kalau cerita itu, Kong. Iya. Nih, Kong, dengarkan, Kong ya. Iya. Si Kong mau dengar cerita yang dari awal atau pertengahan gitu, Kong? Dari awal dong, masa sampai tengah-tengah aja. Oh, gitu ya. Iya. Tapi haus ini, Kong, saya. Tenang aja ntar es dawet ntar. Sudah 3 jam, Kong. Ntar tukang es dawet ntar. Oh, gitu ya. Iya, mau 11, mau 12, 13, dibeliin. Asik ya. Beneran ya, Kong? Iya, minta aja ntar. Iya, Kong. Hatur nuhun sebelum nanya. Iya. Hai Dawala. Sekarang kamu menjadi cerita Sang Kuryang ya. Oh, tenang saja. Pokoknya mah beres ya. Maaf, maaf. Mungkin terlalu senang ya. Dikisahkan pada siang hari itu Dayang Sumbi sedang menenun benang. Nah, ini mulai seru nih. Tenang, Kong. Pokoknya mah cerita hari ini seru itu, Kong. Iya. Bagus pokoknya mah. Hei, Sang Kuryang. Aya naon? Pokoknya mah Kalau kamu bisa berhasil memerankan Sangkuriang, nanti kita diberi es dawet gitu sama singkong. Oh, tenang wae, anu ke abdi mah. Pokoknya mah beres gitunya. Eh, maaf, maaf. Selalu serius. Aduh, benang jahitku jatuh. Aduh, kumaha nya. Wahai Dewata, siapakah gerangan yang bisa mengambil benang jahitku? Jika seorang perempuan, akan kuangkat menjadi saudara. Jika dia seorang lelaki, akan kuangkat menjadi suamiku. Nah, ini seru nih, terusin, terusin, terusin. Ah, bagus kan, Kong? Iya, pokoknya tenang dah, ntar es dawet. Iya, terima kasih, Kong. Iya, siapa udah makan belum? Sudah, Kong. Udah. Iya. Tadi pagi saya ngesol sepatu dapat 5 gitu, Kong. Alhamdulillah. Iya, bagus itu. Terus menu siangnya saya makan pakai ati ampela gitu, Wah, Kong. enak itu. Iya, Kalau Kong. belum beli nasi padang nih. Nggak usah, Kong. Terima kasih. Udah. Saya teruskan ya, Kong, ceritanya. Iya, terusin lah. Barusan cerita begini nih. Iya. Bu, Bu. Iya, Nak. Ini, Bu. Aku sudah mendapatkan hati menjangannya. Ah, syukurlah, Nak. Nanti Ibu akan pepes gitu, Nak. Oh, dipepes. Mungkin dia pengen dipepes kalinya, Kong. Bakar kali, Kang. Oh, gitu ya. Iya. Iya. Ya sudah. Ibu tidak akan pepes. Nanti Ibu akan panggang. Oh iya, Nak. Si Tumang kemana, Nak? Kenapa kau terdiam, Nak? Maafkan aku, Bu. Aku telah berbohong. Itu adalah hati si Tumang, Bu. Apa? Dasar kamu, anak nakal. Makanya kamu sekolah, biar kamu tidak nakal. Oh, ini udah sekolahan waktu itu. Oh, belum ada sekolahan ya kau? Belum ada. Belum ada ET-nya? Ya, belum. Oh iya. Om Dalang kumaha ieu? Segala ngebawa-bawa sekolahan. Tempo itu kan belum ada sekolahan. Aduh, liar ya. Kumaha ya. Begini saja. Sekarang kamu tidak usah tinggal bersama ibu lagi. Pergi kau dari sini. Please, Bu. Jangan usir aku, Bu. Aku tidak mau punya anak seperti kamu. Kamu nakal. Bu, tolong, Bu. Saya akan pergi kemana, Bu? Terserah kamu. Mau di emperan toko kek, mau di kolong jembatan kek, terserah kamu. Pergi sana. Kalau perlu di gubuk seter. Jangan, Bu. Di gubuk seter banyak nyamuk, Bu. Kamu harus kuat menghadapi alam liar. Iya, Bu. Maafkan saya, Bu. Pergi kau sana. Nanti aku akan pukul. Bu, jangan, Bu. Mana sih itu lagi ya, centong nasi ya? Oh, ini di atas nih. Pergi kamu. Nanti saya akan ketok kamu, pala kamu pakai centong. Pak, pergi sana. Bu, ampun, Bu. Akhirnya sang kuryang pergi meninggalkan ibunya. Ya, kesian banget tuh bocah, pergi kemana ya, Kang? Rumah saudaranya kali ya? Bukan begitu, Kong. Oh, Dia tinggal di goa-goa, Kong. di goa. Iya, Kong. Nanti kan dia keluar-keluar jadi saksi begitu, Kong. Oh, iya. Iya. Ngomong-ngomong, tukang es dawet mana ya, Kong? Iya, udah liwat, biasanya udah liwat kayak gini. Iya, sudah haus saya. Cerita sang kuryang sampai 1 jam. Iya. Tadi cerita 3 jam. Jadi 4 jam, Kong. Iya, jangan-jangan pedagang kali dia ini. Iya. Udah saya minum ini saja ya, Kong. Iya, minum dah itu. Ini segala wayang, Kang. Wayang siapa ini? Wayang saya ini, Kong. Ada di kamar. Iya. Untuk hiburan gitu, Kong. Oh, iya. Jangan, Sang Kuryang. Kamu tidak boleh menikahiku. Karena aku adalah ibumu. Tidak, kamu pasti berbohong, Dayang Sumbi. Ibuku sudah lama mati. Benar, anakku. Kalau kamu tidak percaya, kamu cek saja ke kelurahan ya. Lihat kartu KK-nya di situ. Kamu ngawur, Dayang Sumbi. Pernikahan ini tidak boleh terjadi, Nak. Tidak. Caramu menolak lamaranku sangat licik. Pasukanku kabur sebelum pagi. Mana itu perahu? Ngapa toh emang nyari perahu? Akan aku tendang. Aku kesal kepadamu, Dayang Sumbi. Mana itu perahu? Oh, ada ini aqua nih. Ini aku akan tendang aqua saja. Ciat! Kali yang aqua, bukan perahu. Tapi perahunya nggak ada, Kong. Adanya aqua. Saya tendang saja. Singkong protes terus ya. Ini mana, Kong? Dawet sudah haus saya. Tahu ya, nggak dagang kali. Ya sudah, saya minum ini saja ya. Ya minum dah. Motor pakai mogok. Hah? Motor pakai kehabisan bensin begitu, gimana sih lu? Iya, kok lu bang mimpi, Mat? Untung udah dekat. Dorong motor, mana hujan, mana badan baru mendingan. Udah sembuh lu. Nah, udah gua tadi, udah sama pade. Oh, bisa ngurut ya? Gak bisa, pelintir sana, pelintir sini, leher pelintir sana juga. Gak enakan udah badan gua. Iya, bagus ya. Lu mendingan udah. Udah parah, Mat. Parah ngapa emang lu? Malam-malam, Mat, gua geratak obat terus digleger. Iya. Gua kirain mah obat meriang kali ya. Pas gua minum, orang warung gua bilangin, "Bang, minum obat apa itu?" Nggak tahu itu ada di geleger. Itu kan obat cacing, kata bini gua begitu. Obat cacing. Ya, akhirnya gua udah terlanjur ditenggak sama gua. Ya, tapi sembuh sih, Mat, paginya. Ah, berarti itu cacingan. Dua kali udah gede cacingan. Gak bisa aja, Im, cacing menyerang. Nggak dewasa, nggak anak kecil. Dia mau masuk dari mana juga bisa. Bentar, Mat, bentar, Mat. Ini Pak Lurah jadi nih ngajak makan malam sama gue. Im, ajak gua lah. Ya, ini ngajak makan malam ke anu dia. Kalau ke Mall Depok. Aku ntar malam kagak ngapa-ngapain. Kita gua dah. Janganlah, janganlah lah. Lu kemarin jahat banget lu sama gua. Jahat apa sih, Im? Gua pakai diunjuk-unjukin pisau, dijejelin permen. Nah itu kemarin yang gua lagi sakit segigi, yang gua tidur di sini. Gua ngimpi dijejelin permen sama lu. Jahat banget lu. Ya ilah, Im, itu mah kan mimpi. Jangan dikait-kaitan dengan alam nyata dong. Kan gua kagak tahu, Im. Lu belum tahu, Mat, lu. Belum tahu apa? Gua punya kenalan lagi, Mat. Di rumah makan tuh, si Selvi kan sering makan di situ, Mat. Oh, ada lagi. Nah, iya. Yang baru. Ini gua lagi WA sama dia, tapi belum dibalas sih. Lu mau tahu, Mat, waktu gua pertama kenalan sama dia, kan gua habis baru pada makan tuh. Iya. Terus kan pada bayar di kasir. Gua kenalan aja sama dia, Mat. Gua, siapa neng namanya? Selvi, Bang. Terus gua bilang, kalau aku Parel. Gua kata gitu, Mat. Jadi, lu kenalan sama dia namanya Parel? Iya, Parel. Ini ada nomornya, Mat, nih. Gimana? Gua lagi WA sama dia, cuman belum dibalas sama dia. Oh. Lah dia mah anak kuliahan, Mat. Anak UI. Hebat. Anak semester 6, Mat, dia mah. Itu bocah mau bayar sama lu ya? Ya kan gua mah kenalan, Mat, namanya orang usaha mah. Iya sih, emang bener. Waktu lu kenalan sama si Rika, nama lu siapa? Kalau sama si Rika mah nama gua Boy. Boy. Iya. Ya udah, lu udah ganti mulu nama. Ya, nama lu orang usaha, Mat. Ini banyak, Mat, gua lagi seleksi ini cewek nih sama gua. Lu belum tahu aja. Nah, itu nomor banyak banget. Udah dicurigain bini lu, Im. Kalau bini gua mah gampang, Mat. Gua bilang aja, Mami. Itu mah nomor sales, Mami. Sales motor, sales TV, sales kulkas, begitu, Mat. Ya. Gampang aja udah. Ayo, Mat. Mumpung kagak hujan kita balik ah. Ayo. Ya, gua ada janjian ini ntar habis isya sama Pak Lurah. Ntar habis maghrib gua sholat, mandi, langsung gua berangkat sama Pak Lurah. Ya kalau lu kagak mau ngajak gua mah bungkusin pala kakap kek ntar. Mendingan minta di PPS ini kantri aja noh, sama bini lu. Jangan pakai ngikut-ikut gua. Manteon, Manteon, si tukang neon. Manteon, Manteon, tukang ngelos.